Ok, video ya kpɔ ge mi yina, mi dze agbagba mia take miaƒe time. Mi gbɔ dzi ɖi, mi xɔ dzigbɔɖi ne miakpɔ videoa. Exɔ ya katã kpɔm mi le le afi ya, sukuxɔ enye ya. Menye nu nyakpɔa alo menye nu dze government abe eti tu structure ya o si ke nye suku because zi geɖea government nyea property alo government ƒe kesinɔnuwoa menye nu yi ke dona dzidzɔ alo ɖe vi o. Eya be ɖeko nyakpɔa, kanda sukua enye ya, enyakpɔ, edze dziɖuɖua. Nu ka gblɔm mele? Ok, mikpɔ afi ya ɖa. Afi ya wogbã afi ya ɖeko abe xeya ke miekpɔ va yi. Wogbã afi ya tso 2019 woti tutum o. Sukuviwo le ati gɔme. Mikpɔ ɖa. Ok, xeya kpɔm mi le le afi ya, structure bubue nye ya. Eya menya kpɔa, edze dziɖuɖua alo dze governmentia. Gake structure ya ke wotu le afi ya, wotui be sukuviawo wo sɔgbɔ awu xeme kpɔm mi le ɖaa le godo. Xeyi ke le nuɖusi me wo sɔgbɔ alo xeyi ke miekpɔ tso gɔmedzedzea va yi ko. Fifia nu ke va dzɔ ye governmentia va tu property xeya alo structure xeya alo facility xeya. Fifia facility va tu vɔ ko eva wɔ be monya nu ka ta wotui ɖo. Ezaza eva zu agba, eva zu dɔ ko wova ɖe asi le facilitya ŋu va le afi ya. Well, eva na winuviwo, gbevuviwo woti va bena ɖe afi ma, ti va tsona eme. Facilitya menya kpɔa, enya kpɔ ŋutɔ paa menye vi o. Ta winuviwo ƒe teƒewo nye yawo. Ok, mee nye enya yi ke me magblɔ. Enya yi ke me magblɔ ko nye be enu ya ke wotu ɖe afi ya kple amewo le ati gɔme mekpɔ sukuxɔ nɔ anɔ o. Ne wokɔ nu ya va tu ɖe afi ma wo ɖe, manyoa? Makɔ ŋkume le afi ma woa? Alo afi yi ke wòhiã ne sukuxɔwo lea? Alo video ya ke míekpɔ, vevelia ya ke míekpɔ, ale wogbã afi ma, woti tutum o tso 2019. Wonye xe ya woatu ɖe afi ma ɖe, manyoa? Eya wotu vɔ míekpɔe. Teƒe aɖewo ma fofom kura. Wotu nu ya vɔ fifia wova ɖe asi le eŋu be sukuviwo menɔ go o, sukuviwo megamenɔ go o, ame aɖeke menyɔ o ta nu ko le afi ma ko. Metrɔ zu dɔwɔ naneke o. Nu ya kpɔm miele. Fifia sukuviawo ke le kanda sukua me, structure ya ke miekpɔ gãtɔ ma, sukukpodzi gã ma eyi ke le nuɖusi me dzedzem ɖaa ko abe yellow nu ya building enea, wo transfer sukuvi aɖewo tso afi ma kɔ yi ɖe Nima. Ok, ke wonye be sukuxɔ ya mesɔ gbɔ o, ya ŋutɔ wo transfer kɔ yi afi ma ke wotu xe ya ɖe, nu ka tae woana sukuviawo natrɔ ava megbe, atrɔ va structure ya me? Structure la nye ya le afi ya. Kpɔ ale wònya kpɔe ɖa. Menye ga vi nye ya dziɖuɖua gblẽ alo government gblẽ ɖe structure ya ŋu le afi ya o. Menye ga vi kura o. If yeawɔ ŋku na wo be enu yi ke maybe woaxɔ abe 50,000 Ghana cedis a, contractor ya ke va wɔ nu ya, e charge abe 400,000 alo 500,000 Ghana cedis. Kpɔɖeŋu ko wɔm mele. Nye mebe home ake woxɔe me o. Gake kpɔɖeŋu ko nye wɔm mele. Mikpɔ structure ya ɖa, nu ke gblẽ le eŋu. Nu ka ta woava tu structure ya ɖe teƒe yi ke wohiã ne sukuxɔ alo facility yi ke sukuviwo anɔ me asrɔ̃ nu, aɖe susu ɖe anyi, adzɔ kɔ anyi. Ne wonye be tsi gbɔna kura hã womeganɔ du dzi afɔ woƒe agbalẽwo ƒe bagiwo akpã by force o. Nu ka ta woate va tu structure alo facility le afi ma o? Alo xeya ke womu va yi ko miekpɔ pillar va yi. First, second alo gbã evelia videoa gbã evelia ko. Nu ka ta wotu xeya ɖe afi ma o? Alo teƒe yi ke wohiã ne sukuxɔ le, nu ka ta wotui ɖe afi ma o? Ke nu ya ɖe, emia kpa mea alo mia kpa ga? Nukata? Eya menye ga gbegblẽ koe ma? Menye ɖe wotui be ɖeviwo nanɔ eme asrɔ̃ nua? Nukata wotui vɔ woɖe asi le eŋu? Exɔ ya le afi ya tso 2020 va de asi ɖe 2022 ya me míele fia. Afia le afi ma ko wòle. Aida wokɔ ge akɔ wɔ sukuxɔ nyateƒe o, ame aɖeke menya o. Aida wokɔ ge akɔ wɔ library o, ame aɖeke menya o. Aida wokɔ ge akɔ wɔ nu ka o, ame aɖeke menya nu ka wokɔ ge akɔ wɔe o. Ta ye ma le afi ma. Ko wova trɔ zu winuviwo ƒe teƒe, afi ma wodɔna, afi ma wonɔna, nɔ amewo tsom le afi ma le eza me hã. Wotsona amewo le afi ma zã me. Ke nenema boŋ enyoa? Be fasiliti nyakpɔ ya nu xɔasia anɔ afi ya koa? Menye gɔvimɛti ƒe ga gbegblẽ ye ya? Alo tax payers adzɔgaxɔlawo alo ame yi ke si woxɔ adzɔga le, adzɔga yi ke woxɔ le dukɔmeviwo sia ye wokɔ tu nu ya. Menye ɖeko wole gblẽma? Ke ga ya dukɔmeviwo le avi fam, le konyi fam, enuwo medzi dzem o, ega meli o kple tɔtɔ. Ke ne wozã nu ya ne wonye be wokɔ ga kɔ akɔ tu sukuxɔ ɖe afi yi ke wòle be gbɔtɔ nanɔ eme asrɔ̃ nua, ne wokɔ ga ya kɔ wɔ investment alo wokɔ do ne dukɔmeviwo kɔ wɔ alo kɔ tsa asi alo kɔ wɔ business ya kura maɖe via? Aɖe vi ɖe. Nu ka ta míaɖe asi le nu ya ŋu anɔ afi ya?